naubos yung ano ko. Storage ko. Kinapos. Yan. Ito po bahay ng mga pinsan namin. Yan. Pag ginagawa pa, konting repair. Okay. Wow! May nagpapaputok pa. Ala na. May lumilipad yun, oh. Ito kasi, hindi makita eh. Ayun na, may nagpapata. I love you, ate. Thank you very much po sa aking... Ayan, nagugat na oh. Hindi mo kami iniiwan. Thank you po. Ayan oh. Asa na ba? Wala na akong makita. Puro trapal. Galis ka ron, ako yung trapal at Wala. Ayun. Takot ako lumabas eh. Marjan! Happy New Year! I love you, anak! Marjan, Uncle Robert, and family. I love you all, guys! Happy New Year! Thank you for loving my family. Ayan. Happy New Year, everyone! Yan. Ito po si Angie. Yan. Asawa ni Marlon. Yan. Ito ang isang napakabait na bata. Oh, namumula ka na. Namumula na. Namumula na. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Oh, diba? Yan ang family ko. Ay, Happy New Year. Love you. Happy New Year. Happy New Year. Oh. Mama. Yan. Oh, diba? Ang magaganda kong apo. Wow. Ayan. Kaminda. Happy New Year. Yan. Happy New Year. Happy New Year, anak.